غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وقال رضي الله عنه lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala dawu sapa Sayyidina Abi Hurairah, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam: ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkurullaha fihi wa lam yusallu 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam illa kana 'alaihim hasratan yaumal qiyamah. Akhrajahu Tirmidzi wa qala hasan. Wa anhu lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, qala dawu sapa Sayyidina Abi Hurairah, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam: ma qa'ada ora lungguh sapa gaumun golongan mag'adan ing dalem nggon pelungguan, ing siji panggonan siji pelungguan, mag'adan ana ing dalem nggon pelungguan, lam yadhkuru kang ora zikir sapa si gaum, Allah ora zikir ing Gusti Allah, fihi ing dalem mag'adan, lam yadhkuru kang ora gelem zikir sapa si kaum Allah ing Gusti Allah, fihi ing dalem mag'adan, walam yusallu lan ora gelem padha maca sholawat, lan ora gelem maca sholawat sapa si kaum ala nabi, maca sholawat ing atasi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa kana angin ono apa si napa niku lam yadhkurullaha fihi wa lam yusallu ala nabi, illa kana angin ono apa niku wau anane ora zikir lan ora sholawat niku, alaihim ono ing atasi kaum ono iku hasratan dadi nelongso kerugian, ono iku hasratan dadi nelongso kapan? Yaumal qiyamati, besok ing dalem dina kiamat. Illa kana angin ono apa silam yadhkurullaha fihi wa lam yusallu ala nabi, keadaan sing ora gelem zikir nang Gusti Allah lan ora sholawat marang Kanjeng Nabi, alaihim ono ing atasi melarat ing atasi sinten kaum ono iku hasratan dadi nelongso yaumal qiyamati, besok ing dalem dina kiamat. Akhrajahu ngetoaken hu ing hadits sapa Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wa galan ngendika sapa lan dawuh sapa Imam Tirmidzi, hasanun iku hasan, hadits hasan. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu ardhah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seseorang ataupun golongan duduk di satu tempat yang di dalamnya tidak berzikir kepada Allah dan tidak bersalawat kepada Rasulullah, kecuali kelak di hari kiamat akan menjadi penyesalan baginya. Hadits nikah menjelaskan
bahayana orang ajan doman banyak juk tojuk ben orang lain tapi ning tempat saya salah se kenangan ketujuan gelet tak cek ngacek atikir deka Gusti Allah ben dek solawat deka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engki kenyataan bacaan orang ni lebih tertarik deka ketujuan atau perkumpulan se banyak lupa. Jarang sekali orang ni tertarik deka perkumpulan sening perkumpulan kelak nyebut asmana Gusti Allah ben nyebut asmana Rasulullah yakni bersolawat deka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak tertarik. Hatta sokon tak empon wa hatta mereka tak buta hatta kau pengen tak tinggal. Kenapa? Karena tak beri hidayah bi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Illa kana alaihim hasratan yaumal qiyamah. Waktu etamone nang akhirat. Penyesalan demi penyesalan, kastah demi kastah. Cuma kastah ki pun sobungkunana. Karena abad berde kesempatan untuk bergabung ning satu tempat, seneng tempat nih nyebut asmana Gusti Allah, berzikir ben bersolawat. Tapi tak bergabung. Oneng cek oneng engkau tak tahu lo kan ia share lewat Facebook neng Instagram kan ia share lewat grup anu tak koper yo wis ada alasan saat nikah taib dalam riwayat lain hadits sami persis ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkurullaha fihi wa lam yusallu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam illa kana 'alaihim masratan yaumal qiyamah zada fa in syaa'a 'adzabahum wa in syaa'a ghafara lahum. Ada yang menambahi hadis ini dengan tag atau lafaz fa in syaa'a 'adzabahum, kalau Allah berkenan Allah akan mengadab mereka. Kalau Allah Subhanahu wa taala berkenan karep eseksa ringat nika. Tojuk ning tempat saya tak nyebut asmana Gusti Allah, tojuk ning tempat saya tak bersolawat deka Rasulullah, mun Allah taala kesokan dadi sahabat orang ini keseksa. Insya'a adzabahum nika teks dalam riwayat saya lain wa fa in syaa'a alai fa in syaa'a zada fa in syaa'a 'adzabahum wa in syaa'a ghafara lahum. Mun Allah kesokan nyepori nyepora. Lah tetapi kan kulit sampean ini ketada kepastian esapora. Ki kemungkinan eseksa kelaban perkumpulan selopan ika. Apa ya perkumpulan se lopah bene maksiat bene apa boleh perkumpulan gelap pun ngajak maksiat perkumpulan saya tak ngajak atikir ke Gusti Allah perkumpulan saya tak ngajak solawat deka Rasulullah anika kana alaihim hasratan yaumal qiyamah in syaa'a 'adzabahum wa in syaa'a ghafar lahum. Jika Allah berkenan akan mengampuni, jika tidak ya disiksa. Karena perkumpulan ini kesemaraki oleh seksana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maki berat nih kan. Riwayat dari Imam Ahmad bilafdhin akhar dengan lafaz yang lain. Ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha ta'ala fihi illa kana alaihi tiratan. Majalasa qaumun tidaklah duduk golongan majlisan di satu tempat duduk lam yadhkurullaha ta'ala fihi yang di dalamnya tidak disebut asma Allah illa kana alaihi tirash illa kana alaihi tiratan kecuali tempat yang ia duduki akan menjadi penyesalan kelak di hari kiamat. Tiratan yakni hasratan pada maknanya penyesalan keng pita lafaz maknanya pada riwayatnya dari Imam Ahmad wa ma min rajulin yamshi tariqan falam yadhkurullaha ta'ala illa kan alaihi tiratan, dan barang siapa yang berjalan di satu jalan
Falam yadhkurillaha ta'ala, kemudian dia tidak mau berzikir di jalan tersebut, OTW. Jalan ning tengah jalan, selama perjalanan tak zikir ke Gusti Allah. Illa kana alaihi tiratan, kecuali baginya kelak di hari kiamat akan menjadi penyesalan. Maka meneng jalan usahaaki walaupun tak sekapina baca Al-Quran, baca solawat, baca Al-Quran, baca solawat. Musik ketok, mana ada musik ke supir ngantok. Mun bude nyanyi ner tak keresah moro tuli depak. Mun setelen ngaji je moro awah ya tok. Wa ma min rajulin awa ila firashihi wa lam yadhkurillaha azza wa jalla illa kan alaihi tiratan, dan tidaklah seseorang berbaring di atas ranjang tidur tempat tidurnya, falam yadhkurillaha azza wa jalla, kemudian dia tidak berzikir kepada Allah, tedung tak zikir ke Gusti Allah, illa kana alaihi tiratan, kecuali baginya akan menjadi penyesalan pagi di kiamat. Sebelum tidur baca doa, baca ta'awud, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, baca ayat kursi. Saran orang tedung sebelum tedung gele andi wudu, kemudian baca ayat kursi sekalian, maka orang neka bekal ejegah bi malaikat situng malaikat sajaga. Sapan orang sebelum tedung baca ayat kursi dukaleh, maka orang gele bekal ejegah dua malaikat. Saran orang baca ayat kursi sebelum tedung, kemudian orang andi wudu, maka Allah Subhanahu wa taala ada budak dua malaikat gele nyengka buat malaikat engkau tibi sajaga orang dia. Allahu Akbar. Sambian tedung tengah tebin ku remote musik pengantar tidur ya ampe absaab ya kuaku nyesel orang ini kan Pak. Makanya Imam Ghazali menabi nerangaki bab zikir ini luar biasa. Cek sampai ambu kecuali ala ghalabatil ain, kecuali ala ghalabatin nom, kecuali betul-betul ngantuk, cek ngantuk kamu selama kia mose abeli suruh terus adikir. Mun sebagian guru kaulah mun tak gelem tedung maca kitab, tretep bi maca kitab, tretep bi adikir ke Gusti Allah. Neka dalam riwayat saya lain. Tetapi apa? Karena kesempatan demi kesempatan, bektoh demi bektoh, ampun TYCN kelaban tikir wa inda khalal jannah, sekalipun orang ini kepaki masuk surga tak lebat situng bektoh, kemudian neng bektoh ne kayak kebai lopah dekat Allah Subhanahu wa taala, kecuali paki tetip penyesalan beger wa inda khalal jannah, sekalipun masuk surga. Ya Allah, arwah bektor bengkok cek kebiatikir kok semakin tek kita derajat, padahal masuk surga tapi ki nyesal di dalam surga karena aban beda kesempatan, beda bektoh luang, tetapi tak gunaaki untuk berzikir beribadah, sekalipun masuk surga. Masya Allah ya. Makna hasrah yakni maknana hasrah penyesalan ni kanto artinya menyesal gelak. Al-Imam terangaki waqala Ibnul Athir, makna al-hasratu, makna daripada al-hasrah hiya an-naqsu, korang di dalam swarga. Maksudnya nyesal bener nyesal enggak orang nyesal bener yang neraka. Mun penyesalan orang sini dalam neraka ki nyesal karena abang tak masuk surga, nyesal pun ya hasrata ala ma faratu fi jambillah, nyeselongku, penyesalan sih sangat luar biasa. Dan nyesal orang surga ini ke anaksu, abang merasa korang, maksudnya nyesel tak pada bi nyesal orang neraka enten. Menurut pendapat beliau ini ke Al-Imam Ibnul Athir, an-naqsu hiya maksud al-hasra, makna daripada al-hasra yakni an-naqsu, korang, nakis, nakis.
Watiratu bimakna al-hasratu, maknana tiratan nika adalah al-hasrah, pada makna hasrah adalah an-naqsu, yani nakis, kurang, tak sempurna. Baik, hadits nika dalil ala wujubi dzikri was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fil majlis. Dalil hadits ini menunjukkan atau dalil atas wajibnya berzikir dan bersolawat fil majlis di satu tempat. Cak tojuk kecuali tojuk sampeyan nika nyebut asmana Gusti Allah, cak tojuk kecuali tojuk kala bersolawat dekat Rasulullah. Silakan tojuk baru mun pacet sampeyan mampu nuku tasbih kami zikir. Mun tak mampu ya cak nyak banyak tojuk baru, malak separlon. Bener itu satu tojuk baru nika bener. Keng kebatera kita kok masuk deka ghibah atau masuk namimah, paling tidak ngidingaki orang sasan rasan deki ya padoh kok mah aneka apa boleh ning hadits nika ampun siyama ma'a tafsir tirah bin nari awil azab, apalagi hadits nika ela itrosaki kelaban riwayat selain bada lafat tiratan au hasratan, insya'a adzabahum wa insya'a ghafara lahum. Mun Allah taala kesokan nyepora ya nyepora, tak kesokan ya seksa. Apa boleh lebeda hadis ria cek saking ada hadis insya'a adzabahum wa insya'a ghafara lahum, cukup hadis ini itu dalil atas wujubiz dzikir was salatu fil majlis. Paham ya? Cek saking ada lafaz insya'a adzabahum wa insya'a ghafara lahum, ampun cukup siyama apa boleh beda lafaz ria. Mun kake lopah konsekuensina harus nerema Gusti Allah kemungkinan dia nyapora, kemungkinan dia nyeksa. Sehingga berarti pun benar-benar nih kepunan. Benar-benar nih ka pacet perintah dari Gusti Allah. Tak mungkin Allah Ta'ala neka mengadab kecuali orang yang saya adab kelak meninggalkan perintah, kan senika. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah mengadab seorang hamba kecuali hamba tersebut adalah orang yang durhaka. Apa maksud satin Gusti Allah? Litarki wajibin, beda dua kemungkinan. Apa maksud sabi Gusti Allah? Karena orang tarki wajibin meninggalkan sesuatu yang wajib, au fi'li mahdhurin, atau dia melakukan perkara yang dilarang, meninggalkan perintahnya Allah, melakukan apa yang dilarang oleh Allah. Karena ini kebentukan perintah, bentukan perintah dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memperbanyak zikir dalam segala keadaan, memperbanyak sholawat dekat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Al-Quran saya bu. Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Huwallazi yusalli alaikum, dialah Allah yang memberi rahmat kepadamu, kepada kalian semua. Wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahimah. Walladzi yusalli, mun sholawat Gusti Allah dak Kanjeng Nabi neka engki peneka nambahin derajat dekat Gusti Kanjeng Nabi. Mun sholawat dekat manusia neka nambahin rahmat dekat ummatah, dekat kebulan. Jadi sholawat Gusti Allah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, neka kan dari manusia dekat Gusti Allah ki ibadah Allahumma. Bener kula nyampe aki sholawat ke Kanjeng Nabi, tapi beda saya doa Allahumma, berarti ki berkaitan kelaban Gusti Allah. Karena kula sampean tak mampu mendapat selawat ke Kanjeng Nabi. Ben selawat kula sampean tak pantas ke Kanjeng Nabi kecuali Allah Taala semedapak ke Kanjeng Nabi. Cak colok banyak dosa kadari ya kok. Kengki berlafaz Allahumma salli ala Muhammad. Maksudnya apa? Famakna qaulina Allahumma salli ala Muhammad ay azim Muhammadan. Ya Allah,
aku ngaki Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Keng semeca tak ngaku ngaki Pak. Ajib. Aban maca Allahumma sholli ala Muhammad, tapi aban tak ngaku ngaki Kanjeng Nabi, tapi aban minta da Gusti Allah ai azim Muhammadan, ya Allah aku ngaki Gusti Kanjeng Nabi. Tapi sing ngocak semeca tak gelem ngaku ngaki. Majelis solawat bi setetan, bi akok rokokan, apa aja. Tapi bacana, ya Allah aku ngaki Kanjeng Nabi, tapi apa saya baca bi Kanjeng Nabi tak tinggal. Ya bahaya nih kan. Wal muradu bi ta'zim, nih, mumpun rinci nih guys, bocek jelas. Wal muradu bi ta'zim, yang dimaksud dengan mengagungkan i'la'u dzikrihi, yang pertama yaitu mengagungkan penyebutannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak oleh sampean maca tapak apadeng, tak oleh selawat sampean tapak bengkang, tak oleh maca selawat sampean tapak ngelakonin bareng hal-hal saya tak pantas saya lakonin. Mun beda orang maca selawat ning jeding ning WC, ya berarti kenyek. Beda orang maca Al-Qur'an zikir ning jeding, dan badan bengkang, ya berarti istihza ngenyek. Setiap beda orang yang selawat de Gusti Kanjeng Nabi agak joget masalah. Apakah jogetnya kesenang bi Kanjeng Nabi? Ya tak kesenang. Apa amul jaki? Wallahu a'lam. Mul jaki cara derma ke Kanjeng Nabi model ngak nikah. Beda kayak apa? Wal muradu bi ta'zim i'la'u dzikrihi. Mengagungkan penyebutannya epoteki. Kedua, wa idharu dinihi. Menjelaskan agama Nabi, yakni Islam. Syiar agama. Syiar agama ini menunjukkan tentang bagaimana Islam nikah ditunjukkan lewat majelis nikah. Tapi kadang-kadang maaf kalau non saya ngerosak Islam sih. Mulai dari majelis balapan. Sebinek sabuk tengah keangkaan yang tengah embong, tengah malam, ganggu de orang tedu. Are apa ya? Kan tak sini ke mestinya. Idharu dini kemak agama mana? Bukankah agama ini melajarkan akhlak? Bukankah agama ini melajarkan tata krama adab? Idharu dinihi, menampakkan agama. Ketiga, wa ibqa'u syari'atihi fid dunya. Ini termasuk arti daripada Allahumma sholli ala Muhammad ini kan. Wa ibqa'u syari'ati fid dunya, dan mengkekalkan syariat Nabi, yakni dengan menjalankan syariat Nabi fid dunya, selama hidup di atas dunia, wa fil akhirati, dalam akhirat. Kemudian akhirat kuaku ya kencer bi Gusti Allah oleh syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakada. Hari-hari yang selawat ning majelis ngak nikah mestena. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, aku ngaki Kanjeng Nabi Muhammad. Pada pak aki selawat kula maknana ai azim Muhammadan. Tetapi sing ngocak dia tak ngaku ngaki. Repot kia dek remah saya deki ajelas saking aneh ke kocak tak seneng ke majelis. Oh majelis TV tak rame. Akhirnya sakit hati dia. Kula pun libalian benih benyaan seteti pusat perhatian Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala tak pernah nitong deka kuantitas tapi kualitas. Berbobot bibit dan bobot teriak. Sebekal inilah tining Allah Subhanahu wa taala. Ala kulli hal apapun, zikir dekat Gusti Allah, baca Al-Qur'an, salawat dekat Rasulullah SAW, neka perintah dari Gusti Allah. Perintah dari Gusti Allah cuma harus didasari dengan ilmu, ngaji. Ya, cek ben soroben, pakaian pesopan. Hari zikir ke Gusti Allah, menyambut kehadiran Rasulullah. Abang mahlul kiam mancing tapi pakainya tak sopan. Pakainya tak sopan. Sabek kalung jak kalungan emas. Koma kalung orang laki kalungan emas koma? Haram. Orang laki pakai ting-ting. Haram. Orang bini sih tak apa-apa. Terus abang dengan atribut kata jeriah tak gelem sabek tapi ngocak hormat ke Kanjeng Nabi. Apa ya mungkin hormat ke Kanjeng Nabi kelaban ngangkui apa sih larang di Kanjeng Nabi? Ini adalah ibadah. Nah, ini adalah ibadah.
Banyak hadis-hadis nerangake tentang majlis-majlis nikah supaya dalam majlis nikah beda dua amalan. Napa pertama? Zikir dekat Gusti Allah. Nomor dua kita nikah salawat dekat Rasulullah SAW. Karena kita yancam orang sejuk tojuk tak zikir insya'a adzabahum wa insya'a ghafara lahum. Nikah juga napanya mana? Satu peringatan dari Gusti Allah bahwa orang yang apolong tak gelem adzikir ben tak gelem sholawat, mereka akan menghasilkan napa kuaku hasratan wa inda khalal jannah, sekalipun masuk surga, sekalipun masuk surga. Lafata orang sholawat terserah banyak. Yang paling cinta Kanjeng Nabi ini paling seneng yang kipeneka jadi sholawat Gusti Allah ben sholawat para malaikat neka tak sami sholawat bi manusia. Nggih sholawat Gusti Allah yang kipeneka sholawat Gusti Allah ben sholawat sera para malaikat ini kata sami. Walladzi yarham, adapun saya membedakan adalah Allah Subhanahu wa taala bersolawat mundaka hamba deka kul panjenengan huwallazi yusolli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Maksudnya huwallazi yarhamukum wa yuthni alaikum wa tad'u lakum malaikatahu liyukhrijakum minadh-dhulumati dzil jahl wadhalal ila nuril Islam. Karena Allah taala ampun la beri maksudnya salawat Allah taala dekat manusia kulit sambian neka yusolli alaikum wa malaikatahu ingki peneka salawat Allah taala ampun keluar kalau panjenengan dari kegelapan jahiliyah menuju terang benderang agama Islam. Maksudnya wa kana bil mu'minin rahima ay la yu'adzibuhum madamu muti'in mukhlishina luh. Selama orang ria taat dekat Gusti Allah dan selama orang gila ibadahna zikir salawat ikhlas karena Gusti Allah la yu'adzibuhum, Allah taala tak bakal ngadab. Selama orang berzikir bersolawat madamu muti'in taat atas perintah Allah. Apa perintah Gusti Allah? Ya berzikir dan bersolawat kepada Rasulullah SAW mukhlishina lahu, ikhlas karena Allah dan ikhlas perbuatan gelak karena nyari ganjaran dari Gusti Allah, balasan dari Gusti Allah. La yu'adzibuhum, tak bakal seksa dening Allah Subhanahu wa taala. Taib. Sholawat nikah hukum wajib. Paling enten sholawat nikah saumur sekalian kanggo orang Islam. Hukum sholawat hukum wajib. Beda ada bu sholawat nikah wajib cuma dalam sholat atau khutbah. Beda orang sholat tak sholawat tak sah sholat. Beda orang khutbah Jum'ah tak maca sholawat dalam khutbah tak sah khutbahna. Mun khutbahna tak sah otomatis Jumatana tak sah. Maka hukum sholawat hukum wajib. Tapi sebagian pendapat enten setiap ngeding asmana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib hukum bersolawat. Karena juga punya ancaman orang ngeding asmana Kanjeng Nabi tapi tak solawat, bakhil. Man dzukirtu indahu falam yusalli alayya, cerai orang giri ya ngeding tangnya makin tak gelem selawat kangko Allahumma shalli ala Muhammad. Maka cek sengkah. Semakin banyak solawat, semakin orang gila pagi dini kiamat, insya Allah bakal semak dekat Rasulullah SAW. Taib. Tentang keluarga Nabi, ala alin. Ya, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Banyak riwayat
Apakah wajib? Enten tak wajib. Ala ali ini tak wajib. Beda sebagian oleh istiqlal, yakni Allahumma shalli ala Muhammad empon cukup. Tak usah wa ala ali sayyidina Muhammad. Beda si memperbolehkan, beda si harus mecah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Berarti tekening istiqlal, selalu berbebarengan terus. Bahkan beda si adabu ala sairil mu'minin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ibadillahi salihin wa ala ibadihil mu'minin. Beda si nambahin enggak ni kemala. Ala kulli hal napa neka atas anbiya wa malaikatihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli taatihi ala sekapin neka. Neka pendapat Imam Ibnul Qayyim. Yusalli ala ghairil anbiya wal malaika wa azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa ahli taati ala sabil ijmal wa yukrahu fi ghairil anbiya li syakhsin mufradin. Selain anbiya makruhi kata beliau. Makruhi. Tapi pada saat itu yang orang banyak para guru neka selawat wa malaikatihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Nah neka ikhtilaf di antara para ulama. Juga salam. Waqtalafu aidan fi salam ala ghairil anbiya, selain daripada nabi. Mun para nabi alaihi salam, Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Adam alaihi salam. Kalangan para ulama juga ikhtilaf fi salam. Apa oleh bagi ulama, apa oleh bagi para aulia misalnya. Mereka juga banyak, jadi tak usah mempermasalahkan wah jarang sahabat alaihi salam. Ya beda sing ngoliaki, beda tak ngoliaki beres ke sini ketok. Mun sampean norok pendapat si tak ngoliaki ya jak macam, mun beda si norok pendapat si ngoliaki ki tinggal malih macam. Alaihi salam, jarang ada orang biasa assalamualaikum kok. Assalamualaikum, macaki salam. Do orang mati pun juga naulu salam assalamualaikum dar qaumi mukminin ya. Baik, jadi masalah salam pun neka alaihi salam. Jadi maaf, kadang-kadang orang neka nyebut asmana para nabi nengeneng tak maca salam ke para nabi. Adam alaihi salam mesti nengku sineka. Kadang-kadang kala bi nyebutnya mana beli radhiyallahu an serempak, radhiyallahu an serempak, langsung majakapi arah pemun sebut nyamana nabi mata serempak. Ibrahim alaihi salam, Nuh alaihi salam mestinya seneka. Jadi beli neka ya dibabakna nabi pak, tingkatan neka nabi beli kan seneka. Tak mungkin beli bisa ngelangkain keduduknya nabi. Lah aneh mun sebutnya mana beli sampean ke serempak maca radhiyallahu an, tapi sebutnya mana nabi sampean nengeneng. Tadi ada rembat tak ada yang salah sampean neka. Kelero. Mesti ngedingnya mana para nabi dari Nabi Adam sampai Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW keng piteuna menabi ke Kanjeng Nabi nu pacet banyak beda apa ayat senarangaki innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Nabi saya maksudkan tuh sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Kanjeng Nabi dalam Al-Qur'an selalu sebut nabi. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira. Innallaha malaikatahu yusallu ala nabi. Nabi ini jarang disebut nama dalam Al-Qur'an. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Ya. Nyama-nyama panggilan Toha, Yasin. Lamun beda kata-kata Muhammad dalam Al-Quran, pemberitahuan semarana neka mesti beda nabi. Wa ma kana Muhammadun illa rasul, mesti beda rasul. Jadi jaban saroben. Jadi mau mulai mangken sampean mau ngeding nyaman nabi pesemangat alaihi salam. Cek sampai kalabiknya mana beli biasa mana beli. Saya pun nyebut radhiyallahu an. Radhiyallahu an, saya king cek bakalannya mana nabi ria kutu baca salam kia alaihi salam. Nah paham ya,
sampai dengan ngun ngeding asmana Nabi napa boleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala kulli hal nikah tentang pentingnya duduk bersama akan tetapi dibarengi dengan zikir dan bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun mengenai solawat kepada Nabi nikah banyak lafaz atau banyak cara, saya jelas bode sewajib pakai wa ala ali sayyidina Muhammad, bahkan bode sewajib ala sairil muslimin ya, wa ala ibadillahi salihin, bode istiqlal cukup Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad kening tau sanya put wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani tak wajib ngak nikah banyak saya bade si ada bu kutu bereng wa ala ali sayyidina Muhammad. Ana keluarga Kanjeng Nabi, saya raya keluarga Kanjeng Nabi. Saya sebut di dalam salat kulit sampeyan ni ka Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim. Anike kocak salawat Ibrahimiyah kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim alaihissalam. Niki kocak salawat Ibrahimiyah, salawat niki sepaling kecintaan bi Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi dua aki sami tuana kelaban Nabi Ibrahim. Bapak ada bi dua aki dan Nabi Ibrahim. Paling cinta Kanjeng Nabi dak salawat Ibrahimiyah. Makanya dalam salat saya sampai tak baca nih kah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim alaihissalam bangsa akhirah. Aneh dalam sholat baca keluarga Kanjeng Nabi tapi keluarga ni kebaci maca keluarga Kanjeng Nabi tapi keluarga Kanjeng Nabi dzurriyyah Kanjeng Nabi kebaci. Apa keluarga Kanjeng Nabi Sayyidina Hasan Husain tok bener bi toronan ni beda orang pernah kula ketemu bi salah situ ngoreng Pak. Kula tak nyebut di sana ben tak nyebutnya mana. Ngocak ke kula. Keturunan Kanjeng Nabi ini kan terputus. Maksudnya kan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain pun terakhir sobung marana nikah. Percuma kula nerangaki do orang nikah karena orang nikah pun penuh kebencian, kedengkian dalam atena. Makanya Allah Ta'ala ampunlah nerangaki dalam Al-Quran tentang keistimewaan alin Nabi. Allah Ta'ala ampun menjelaskan tentang keistimewaan keluarga Gusti Kanjeng Nabi. Timon beda orang cat keluarga Kanjeng Nabi ini kah? Niki lecek latin ini kah? Percuma ngelatinin orang saya dalam penuh kebencian. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an ampunlah anyataaki ben ajelasaki tentang keluarga Nabi. Innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tathira. Siapa sih maksudnya kan tuh nih? Innama yuridullahu Allah Subhanahu wa taala debu Allah Ta'ala menghilangkan ar-rijis ahlal bait, kecubaan di dalam keluarga Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala tidak ada bu menghilangkan dosa-dosa. Ar-rijza makna adzam. Allah Subhanahu wa taala bermaksud hendak menghilangkan dosa daripada ahlul bait. Ahlul bait. Pada tulisan bi Gusti wal yutahhirukum wa yutahhirukum tathira. Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid termasuk di antara ar-rijsah, termasuk di antara dosa berpaling dari ahlul bait.
becik dek keluarga Kanjeng Nabi, tak endak ke keluarga Kanjeng Nabi, anda kata termasuk minar rijis, termasuk bagian daripada ar-rijisah, dosa. Ya berarti orang mau nahli itu sih tak kira seneng. Tak kira seneng. Cak Gusti Allah pun ada buliut hiba'ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tathira. Maka kebecik keluarga Kanjeng Nabi. Cak Gusti Allah saya bermaksud untuk menghilangkan dosa-dosa keluarga Nabi. Kula tak ngocak keluarga Kanjeng Nabi ini ke orang soceh. Lah. Kula tak ngocak keluarga Kanjeng Nabi ini ke tandi itu sah karena benih maksum benih Nabi. Keng tugas kula lebih sampean nikah menghormat, mencintai, benih karena kesolehna, benih karena keilmu'na, tapi karena dere deginga Gusti Kanjeng titik. Boleh boleh. Perintah soro cinta dek keluarga Kanjeng Nabi benih karena kesolehna, benih karena keilmu'na, benih karena ibadana, karena mengalir ning tubuhna dzurriyyah Kanjeng Nabi dere deginga Gusti Kanjeng titik. Mun salah tetap salah, taib, setuju. Mun tak pejeng ya tetap salah, setuju. Mun mabuk ya tetap salah, setuju, 100%, 2 jempol. Tak neng tero, sapa boy. Tapi dengan dosa saya lakonen, kesalahan saya lakonen, apa lantas kemudian habaib durian Kanjeng Nabi keluar dari keletoran Kanjeng Nabi? Lah tetap. Anak kiai, Gus. Salah ke Gusti Allah. Apakah tek kocak Gus? Ya tetap Gus. Emas putaran kiai. Tak bejeng, tak basah. Apa bi sampean yoloka congka-congan? Ya lo kemas. Kiai salah. Apa terus kemudian keluar benih kiai? Ya tetap kiai. Perkara kelakuan teh keneng toro. Habaib saya salah, during Kanjeng Nabi saya kelero karena benih Nabi. Apa kemudian boci terus kemudian caci fitnah, tetap cintain ulama, cintain guru walaupun neka salah, anak guru nu sampean kelero tetap cintain benih karena kelakon, karena anak Arya pernah dua aki bi emban Arya mbamban pernah dua aki. Ya Allah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Lah kulo sampeyan kan di embam bahasa kemah sak dua aki. Mon para ulama, para kiai, sulaha orang sesoleh, mbambana tua, dah anak potona, makuli sambian, tak keneng catnya cat, tetap cintain sekalipun orang gelak salah, tugas mencintai pak, benih atorok benih, beda mencintai ben soro atorok lain. Mon atorok ya nyongok kelakuan, mon ngaji ya nyongok ilmu nah, paham sampean kau jago lah. Mon bodoh ya aji, sahabat abai mon bodoh ya aji. Cereng orang bodoh ngaji apa? Al fakir la yu'ti. Orang mon tandi tak bakal beri apa-apa. Orang tandi apa saya beri? Ceng aban tandi, aban fakir. Urusan atoro siapa? Ya keneng saya orang saya keneng toro, mon tak keneng toro, cak toro. Sahabat abai. Urusan cinta lain, Pak. Mencintai keluarga Nabi cak campur bi kelakonna, mencintai keluarga Nabi cak campur kelaban ilmuna krimesan gula pak dek remah ke mana orang sebeci dek Kanjeng Nabi ban keluarga Kanjeng Nabi dek remah akhir umur kata apa cak Gusti Allah pun cak debu liyudhiba ankum rijza ahlal bait wa yutahhirukum tathira. Allah Ta'ala semua suci keluarga Nabi. Sejuta orang ngajak becik ke Kanjeng Nabi dan keluarga Kanjeng Nabi tak bakal berhasil. Sejuta orang untuk mengajak kepada umat Islam membenci dan memusil keluarga Nabi, demi Allah kula yakin tak bakal berhasil, tak bakal berhasil. Keng cuma tugas kuli sampean ya, ayo cintain ulama, cintain kiai, cintain habaib, cintain. Oh kelakuan tak bener, cintai. Kelakuan salah, cintain. Urusannya toro, cek toroen kepi, pele. Takut tak tepak akidana, takut tepak Syiah, takut tepak Wahabi. Kan repot, dikit cinta ke habaib, kocak Syiah.
Deki ngeritik habaib ekoca Wahabi repot. Dua ni apa ada? Celatong jadi dua. Syiah Wahabi pada celatong area. Tekan yang torok ponan sesitung nyacat ke sahabat, sesitung tanda ke keluarga Kanjeng Nabi. Himpon pona alaikum bil atiq wa iyyakum bil muhdatsat. Dabu Imam Syafi'i. Norok bunte ulama sinakona. Mbak Abdullah ka habaib luar biasa. Ya Hasani Zidogiri ka habaib luar biasa. Ya Hamid Pasuruan ka habaib luar biasa. Terus atau orang senyaranya, apa dia lebih hebat nih bang aslafun as-salihun? Kalah sih dari anyar kor sepatot. Al-muhafadzatu 'alal qadimi salih wal akhdhu bil jadidil aslah, menjaga tradisi aslafuna as-salih, mencintai habaib, mencintai ulama, pepancet, ambil dari sesuatu yang baru yang pantas. Mun tak pantas cek kalah. Nih Al-Faqir Muhibbullah, apa sih keluar tangcolok, mun tak patot cek kalah. Mun keluar telur ontar, keluar temancok soceh. Niki yang kepil temancuk bisa sampean. Paham ya? Nika penting nika Pak, kenapa? Karena keluarga Kanjeng Nabi nika. Kulit sampean dalam salat nika maca Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim. La kulli hal termuka dengan keterbatasan dan kekurangan pengetahuan betul kaul menteri sebuah dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kaula cuma sekedar menyampaikan benih karena beda kebencian atau apa, tapi untuk menyelamatkan abah tibi dan keluarga, menyelamatkan orang-orang se kita kening terdampak virus-virus nggak nikah, kebencian, kedengkian, pernah penuh hasud, hakut, pernah aben dalam hati dengki, hasud dan sebagainya. Naudzubillah. Apa boleh dengki dari keluarga Kanjeng Nabi dan dengki dari para ulama. Ala kulli hal, zikir dekat Gusti Allah, salawat dekat Rasulullah SAW. Inti daripada zikir, inti daripada salawat adalah at-ta'zim. Bagaimana kita mengagungkan Allah, mengagungkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tempat atau perkumpulan, tempat duduk yang di situ tidak disebutkan zikir, tidak dilantunkan salawat, maka kelak akan menjadi penyesalan di hari kiamat. Naudzubillah. Ya mantar muka ate kulun sambian paring hidayah bisa apolong ben orang-orang sesaleh bergabung dengan majelis-majelis zikir dan salawat dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak sampai kulit sambian ngedingnya mana para nabi nangeneng harus kulit sambian mereka ngoca alaihi salam. Cek sampai kalabi nyaman beli ya. Karena sampai semangat nyebutnya mana beli radhiyallahu an, tapi tak semangat nyebut asmana para nabi, sedangkan nyaman para nabi, kedudukan para nabi di atas kedudukan para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Allahumma shalli afdhala salatin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.